Dewan DPRD mangat keudroe. Kali pengikut jai that lé kan. Di kamera, nyang kamera ka na. Kita nyoe teka, teka dua bagari. Saboh glah kupi hanya kita bagi keu gob. Payah tapreh kupi bak gob. Kiban cara teka-teka je. Kon tajak u deh, tajak u laôt keudroe. Laén teka woe dari laôt, mangat tajak kupi droe teubayeue. Ya kan? Mangat tapi rukok buah ini. Ban nasi dari laôt. Nyoe teka-teka di malam dong bagari. Preh gob bayeue kupi, mangkai lhab. Maka lôn peugah ureuëng cok meurdeka lagée Surya Paloh jih. Nyan triliunan péng, nyan ditamong Australia disambut. Ha? Ngon karpet mirah disambut. Nyan lagée nyang cok meurdeka. Bék tacok meurdeka tajak éh lam nanggroe gob, seumak nanggroe-nanggroe gob. Tapeugah meurdeka bukan brai lhab. Ibarat cit geugalak-galak ureuëng nyoe. Geukira lagée lét Belanda jameun. Nyoe watée lét Belanda jameun, Jawa lét Belanda, Padang lét Belanda, di Medan lét Belanda, mandum lét Belanda. Sedangkan geutanyoe uroe nyoe lét Indonesia, hana dilét geutanyoe barô tuah. Karena hana keukuatan. Padub na ipoh ureuëng. Na ureuëng nyang protes hana. Ipoh pre tu. Bak rumoh geudong padub na isiksa ureuëng pre. Aji di Papua. Hai jipoh rakyat di TNI. Meurusan ngon human right luwa nanggroe. Karena awaknyan karena keukuatan. 13 bloh nanggroe nyang ka sokong Papua, tapi keudroe meurdeka. Apalagi tu meusiblah dan meusiblah nanggroe tai dukung dia. Ka deka, deka di malam. Ka kon lé bansa Aceh, nyan ka kafé Pancasila, nyan ka teungku Pancasila, nyan ka kiban hana seudeh. Hah? Kiban hana seudeh keu ureuëng Aceh. Karena nyang berjuang kon ureuëng parlente. Ureuëng ata Jawa cawo-cawo seumén inan di Malaya sipak di luwa di, ya kan? Ka jeuet keu warga negara luwa. Kon karena dasar ureuëng parlente, ureuëng carông, kon dasar nyan. Dasar droe cit ureuëng cawo-cawo seumén di Malaya. Ureuëng nyang pot-pot boh sawit di Malaya. Paléng keureuja bak keudè runcit paléng han. Peungangguran teuh paléng han. Meunan teujadi UNHCR dipeugöt karena konflik di Aceh luar biasa, baru disipak u Eropa baru. Hana lewat nanggroe-nanggroe, keudeh u Eropa ju. Hana peunah lewat. Nyan ban nyang peugah peue. Ituri di sana peue tan. Jadi nyoe lôn ulang nyoe seumoga ukeue nyang ata u likot hana lé tapeusalah kan. Ata ka teujadi. Hana lé tapeugah nyang keu nyan. Cuma teutap taevaluasi pakon Aceh hana meurdeka sampai 2004, dari 2076, dari 1976, karena di luwa nanggroe hana sokongan. Pakon hana sokongan, hana ureuëng jak. Hana ureuëng jak jak peugöt hubungan deungon luwa, deungon neugara luwa. Pakon hana ureuëng jak? Hana itong jak. Pakon hana itong? Hana power. Hana power. Itong jak dan karena hana jaringan. Nyang jih jak keureuja dari rumoh jak woe keureuja. Payah tarék taloe, mah na ngon rumoh ni tuho nyang meunan ukuran. Inoe ka na map, ka jibuka map. Meunyoe jameun, le hana tuho. Payah tajeumpot di tanyoe nyang ureuëng ka biasa. Tajeumpot ilée pat kah ka duek. Ka peugah mantong daerah toh. Payah kuat jeumpot ilée. Nyan ban ukuran teungku. Bék dikira troh luwa nanggroe ureuëng carông-carông kon. Umum jih ureuëng-ureuëng nyang memang hana sikula. Umum jih. Kadang ibaca hana inoe. Ma inoe ka titip ka jeuet jih. Dayah dia, sayang dak bangsa tu. Sedih dak bangsa tu. Ya kan? Dikira awak luwa nanggroe jipo tu, jipo keudeh. Ya dak? Nyoe lôn buka nyoe bacut, seumoga beujeuet keu kajian, beujeuet keu evaluasi. Nyan tujuan lôn. Meunyoe ingin peugah Aceh Merdeka, bék sampai lagée teujadi bak 1976. Keureubeuen ureuëng jai that-that, ujong-ujong keumbali lam RI. Pakon? Karena hana sokongan internasional. Peue tapeusalah? Hana tapeusalah. Igoe ka cuba kan, kali muprang walaupun bagaimana yang syahid di ureuëng teuga-teuga muprang, yang selamat ureuëng plueng keunoe, plueng keudeh kan, nyang ka lôn cerita tadi. Nyang ka lôn cerita awai, ha, ida cerita ya dah tasok dulu. Na clash ngon ureuëng tu bak cerita-cerita nyan. Empat kilo taya ka jeuet keu musoh-musoh. Karena dia kon panglima. Geutanyoe kon peutinggi, nyang cok keuputusan peutinggi. Lagèe Malik Mahmud, Dokto Jenny, nyan aneuk buah wali. Ureueng sajan wali, ya, laén hana. Laén hana. Karena kabinet wali tok dua droe sagai. Malik Mahmud sidroe, Dokto Jenny sidroe dua. Dokto Jenny keureuja bak rumoh sakét, di Malik Mahmud jak-jak woe lah antara Eropa ngon Singapura. Ya mita péng kan. Untuk alasan bloe beudé keunoe, bloe beudé keudéh. Nyan na. Wali tinggai rumoh droe ka tuha. Jadi di luwa nanggroe meuleumpom, hana ureueng nyang peugöt peujuangan sama sekali. Arti hana ureueng nyang jak bak nanggroe-nanggroe nyang peugöt hubungan, hana sama sekali. Oh, na gob Libya, Libya kan. Oh, han kucerita nyan. Meucerita ceulaka lom kan. Nyan Libya kan nak yue kirém beudé sigoe awaknyan pat muprang Libya, pat latihan, yue kirém foto-foto bèk takheun video. Pat latihan awaknyan, yue kirém zat meunyoe na. Nyan han kucerita. Karena nyan sangat sensitif nyan, nyan han kucerita. Jadi neuyue kirém bak padang pasir, teungoh lam kuruk-kuruk nyan di teungoh latihan ngon beudé. Dari nyan, nyan yue buka sigoe-sigoe. Nyan buka dari Libya. Lucu dah, ya. Ada cerita kan? Sedih tu. Ada cerita tu. Meu'oh hana meu'oh. Nyan hana kucerita saboh nyan. Hana peue lagèe ék keunoe, bak lôn keuneuk istirahat, lôn pih hana neupolo pun. Jadi, lagèe nyan Teungku Meutuah, karena perjuangan 1976 adalah gagal disebabkan di luwa nanggroe hana sokongan. Kon karena dalam nanggroe, di nanggroe ureueng muprang ka sulet. Na gerakan rakyat 3 juta. Gohlom peunah na gerakan rakyat dib nyan troh ureueng. Gohlom peunah di dunia pat mantong, kecuali di Aceh. Tapi luwa nanggroe, tiéh keudroe. Hana peureumeun sapeue. Nyoe bèk lé teuulang. Oke, lagèe nyan teungeut ku, teungeut hai kupeuteundi. Lagèe nyan mantong Teungku Meutuah, lakèe meu'ah, seumoga meunyoe ureueng droe neutamong bak komal-komal laén teuk, jih dua boh peurtanyaan keupada ureueng-ureueng nyang peugah-peugah lawan nyoe, lawan jih, tanyong lé soe ka na peumimpin meugantoe wali. Nyan dilèe nyoe, soe nyang ka na. Meunyoe ka na, berarti soe meuntroe-meuntroe nyan. Dan tanyong lom soe panglima prang nyan. Meutanyoe pajan meusuwoe beudé. Meunyoe bit ka na. Karena nyoe han jeuet lé som-som. Jameun jeuet tasom-som. Tadeungoe mantong ka lagèe takalon. Uroe nyoe takalon, meunyoe han ék takirém bukti hana deungoe lé gob. Ya peue nyang tapeugah. Kecuali ureueng-ureueng bangai dideungoe lé ureueng bangai. Meunyoe ureueng carông, meunyoe ka peugah prang ka na lah peunghadangan-peunghadangan sinoe sideh tu. Ka teujadi beudé. Meunyoe na panglima, meunyoe na peutinggi, berarti ka na pidato-pidato resmi. Leumah takalon bak TV, leumah takalon bak YouTube, na pidato resmi untuk seurang lawan Indonesia. Oh, gohlom na ka 20 thon. Watèe masa wali hana. Di luwa nanggroe, nyang na ureueng lam nanggroe muprang. Karena na panglima prang, di luwa nanggroe hana. Pane na neukalon wali teungoh dialog deungon neugara Inggris bagi. Atau Dokto Husaini atau Dokto Jenny, neuyue kirém foto-foto saboh. Oh, wali jeuet cit. Pat na dialog ngon Inggris, pat na dialog ngon Belanda, pat na dialog ngon Turki, pat na dialog deungon Libya. Sigoe-goe yue kirém jih. Foto pat. Nyang le kan, watèe tadeungoe kan audio wali. Geupeugah seujarah, geupeugah teuntang geutanyoe inoe di Aceh, bèk jeuet lamiet, nyan na geupeugah. Tapi meunyoe dialog internasional hana. Nyang lôn teupeue apa, tapi kadang ureueng droe teupeue. Sigoe-goe neutanyong bak ureueng nyang teupeue nyan, aci hawa keuneuk kalon wali teungoh wawancara ngon peukheun kerajaan Inggris. Atau lôn hawa keuneuk kalon wali teungoh berwawancara dengan kerajaan-kerajaan Turki. Atau dengan Arab, atau segala macam. Atau bèk wali, karena wali ka tuha. Nyang penting Malik Mahmud, Dokto Jenny. Aci meunyoe na nyan. Nyang na dinoe kon ka itamong bak video wali, pidato wali untuk Aceh. Kon dialog wali dengan negara laén hana. Buku wali le teubiet. Tapi meunyoe wawancara hana. Tok saboh satu-satunya wawancara, meunyoe lôn hana salah, di BBC. Nyan kon ngon negara, ngon watan, ngon lôn pih jai that wawancara. Ha? Tiep uroe kuwawancara lôn. Watèe kuwoe Aceh diwawancara sabe, bak TV nyoe, TV jéh diwawancara sabe. Kon bak jurnalis biasa, bak TV langsung. Bak Metro, bak TV One, bak iNews TV, bak TVRI, bak Prokes, mandum na dialog. Tapi, neutanyong peue droe na dialog ngon negara-negara di Australia? Hana. Hana. Dari awai sampai uroe nyoe gohlom na. Arti jih gohlom na power. Nyoe payah tacerita dulu. Nyoe payah tacerita. Memang lagèe nyan kejadian jih hana. Peue tapeusalah? Hana jeuet tapeusalah. Memang hana kemampuan, peue tapeusalah. Maka terjadilah dinoe nyang lagèe nyoe di Aceh. Nyan MoU han taselesaikan, apalagi merdeka. Nyan MoU mantong hana soe selesaikan, apalagi merdeka. Nyan miseue kan, kon na tapeugah-peugah, Indonesia keuneuk hanco kan. Lucu dah dia, keuneuk hanco Indonesia. Meunyoe hanco, keu soe serahkan kemerdekaan nyan, kekuasaan kemerdekaan, ho diserahkan? Hana jeuet serahkan. Karena itu hana persiapan kemerdekaan. Ho keuneuk serahkan. Nyan, nan tok nyan preh hana payah muprang tu. Preh hanco Indonesia tu. Lheueh hanco, soe nyang akan cok kendali masalah Aceh? Hana. Cok Mu'tim Zaki mana pula meunyoe na payong mu nyan kan? Ka lheueh dawa lom. Ka wakah ka lheueh ka meunyeurah, ka peugah droe presiden negara, nyan ka dawa lom, ka karu. Sedangkan awak Mu'tim Zaki meunan, na beudé saja ni, walaupun hana rupa-rupa isong kan. Geutanyoe nyang peugah-peugah deka beudé that, ka teujadi kontak lom geutanyoe. Bak meusambung-sambung perjuangan nyoe. Maka lôn peugah peureulèe na persiapan kemerdekaan. Nyoe peulah Aceh merdeka. Nyoe toh hai jeuet. Nyoe toh hai jeuet toh sikap. Nyang na tiep malam, deka, ideologi, sejarah. Nyan tiep malam. Sedangkan perlawanan hana. Jadi, meunyoe tabuka sejarah, tinggai tatuléh Google, teubiet mandum. IA, mandum teubiet. Peue-peue nyang galak teubiet. Meunyoe peureulèe tabaca-baca nyan. Cuma dinoe tindakan nyang hana. Soe peumimpin hana. Maka jeuet tanyong pat peumimpin nyan. Atau meunyoe miseue, oh, jameun meunyoe hana icok damé droe ka merdeka. Ma watèe 2004 nyan, pajan Aceh ka merdeka, 2004. Meusaboh dialog ngon internasional kan. Meusaboh negara untuk jak bela droe tan. Pat ma. 2004 nyan berarti ka 29 thon wali luwa nanggroe. Nyan 2004. 29 thon. Kon 29 uroe. 29 thon. Nyan takeuliling Aceh ngon tapak tu daya. Nyoe 29 thon. Nyan takeuliling dunia hai tu Aceh. Takeuliling dunia nyan ngon tapak tu. Nyan 29 thon. Tapi meusikhan nanggroe hana soe dukung. Nyan 2004. Sampai wali ka sakét. Sampai wali ka tuha. Ka outdoor. Hana merdeka kan? Jadi, MoU nyan dicok, memang karena hana peluang di luwa nanggroe nyan na sokongan. Tingkat terjadi tsunami, troh tokoh-tokoh dunia dua nyan hana jeuet tapeugah hubungan. Karena memang hana dasar na hubungan. Justru nyang peugah hubungan awak Indonesia. Awak Indonesia nyang peugah hubungan, dikirim duta-duta, kan, yue peungon duta-duta laén. Ikirim. Jadi dah hana. Hana nyang jeuet tamuawa ngon awak internasional, hana. Karena memang hana hubungan. Hana hubungan. Seandai jih awai na hubungan ngon Clinton, mesti ngon Howard, awak Australia, watèe masa nyan ngon Kofi Annan, na hubungan. Meunan terjadi tsunami, meunan komunikasi telepon. Hai Kofi Annan, kamoe ingin pisah dari Indonesia. Kamoe hana ingin damé-damé meunan. Ya, tatelepon lah. Atau telepon Clinton, atau telepon presiden-presiden dunia lain. Karena hana dasar na hubungan, nyoe bukti dia peugah. Karena itu hana dasar na hubungan. Meunan terjadi tsunami, dimanfaatkan laju lé Indonesia, bèk di karu-karu di Aceh, sayang nina ipoh bansa jai that, icok inisiatif, cok beudamé laju. Icok, ka raseuki awak dari mana? Nyang mantong udép raseuki bandum. Nyang panglima, nyang jabatan, na gubernur, na bupati, na DPRA. Nyang meuntroe na lagèe wali, lagèe Malik Mahmud, wali nanggroe. Doktor Jenny, meuteumé gubernur, wali ka na ka tuha, ka woe bak Allah. Ya kan? Seandai jih muda, bisa, mantong muda, bisa saja wali nanggroe gobnyan laju. Nyoe gobnyan muda, mantong gagah. Tapi ka sakét geuh. Ha, arti jih cita-cita mereka hana berhasil, di wali cita-cita jabatan pun tan. Sedangkan awak Doktor Jini, Malik Mahmud, Zaki Manaf, mereka cita-cita mereka hana berhasil, tapi cita-cita jabatan ka na. Nyan jih Teungku. Geutanyoe rakyat, karena cita-cita tok merdeka, ban hana merdeka ya ka, ka putôh dia. Hana merdeka berarti ka habéh selesai. Karena dah hana cita-cita nyang minta jabatan, hai rakyat, mana minta jabatan? Nyang cok jabatan kon tingkat peutinggi, panglima. Ha, jadi lagèe nyang mantong surah nyan lôn ulang-ulang, semoga taneutamong bak koma laén, beuneutaoh diskusi nyang logika, ya, nyang rasional. Deka, deka, dong bak garéh. Nyan peunjajah, peue hana peugah cit ka beutôi tanyoe udép lam neugara Indonesia. Peue jak peugah ata sot? Ya kan? Prang na tindakan lawan nyan peunjajah nyan na. Oh, hana Teungku. Hai lé talawan ka ureueng nyang ka damé. Hai ra uroe watèe damé ureueng kon hana merdeka cit. Sigohlom damé kon hana merdeka cit. Saban nyan hana merdeka cit. Jadi nyoe keu dasar beuneutu'oh pahami. Maka itu hana lé kucam-kecam, peukheun nyoe teungeut mata ku. Kawa peuté provinsi nyan hana ku sapeue lé, peue ni peubuet-buet lom. Meunan cit Muzakir Manaf, peue peubuet-peubuet lom. Meunan cit awak lam nanggroe laén-laén nyang peue DPRA, DPRA, peue peubuet lom. Keucuali na peumimpin lom peubeudôh keukuatan rakyat, nyan tabeudôh lom. Meunyoe na peumimpin peubeudôh prang, nyan tabantu prang lom. Nyoe ka hana sapeue. Arah kukeucam segel nyoe, segel jih, sipak nyoe, sipak jih. Lheueh tapeugah haba malée keudroe teuh. Ya awaknyan mangat keudroe. Geutanyoe lheueh tapeugah sipak keudroe, sipak keudeh, segel meunoe, segel meudeh, ngon sidroe ureueng tan troh. Kiban hana malée. Malée that ka. Maka di lôn kalau bak TikTok malée bak kutamong. Nyan dub malée uga. Kana sayang ukalon teuk bak koma laén ka deka, deka, dong bak garéh, lawan, lawan, kamoe ureueng Aceh merdeka. Ureueng deungoe pih ureueng sot-sot laju. Nyoe nyang lucu. Nyoe lucu. Teuma nyang keuh kunetralisir, ampai beuna perseimbangan di bacut. Nyang peugah-peugah deka-deka hana lawan, silahkan. Asai bèk neukheun keu ulama, ilôn nyan tok. Bèk neukheun keu bansa droe. Ha, peugah aju deka, lawan, lawan, dong bak garéh, peugah aju, asai bèk teumeunak-teumeunak ngon bansa droe. Hana meudalai jeuet keu hiburan. Ha? Ipada taseungab lagèe lôn nyoe, ipada kuseungab sidroe. Ini di Bandung sidroe. Di rumoh. Ipada seungab jeuet keu hana lupa peugah, hana icah jeuet ulèe teuh. Nyan lagèe nyoe, peue icah bacut. Nyan lagèe nyan Teungku meutuah. Nyoe beumuphom haba lôn. Meunyoe peureulèe muprang? Meunyoe peureulèe merdeka, muprang lom. Meunyoe ingin merdeka, berarti beuna peumimpin lom. Lagèe Wali Teungku Hasan di Tiro. Tapi nyang bèk lagèe masa awai. Nyoe ka masa era modern. Tapi sampai uroe nyoe hana nyoe jeuet keu masalah. Sampai uroe nyoe hana ureueng nyang peubeudôh prang. Tapi ingin merdeka na mandum. Ingin deka-deka na, tapi peubeudôh prang that. Sampai uroe nyoe hana peutinggi luwa nanggroe. Nyang na keu galak-galak, deka, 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 deka. Maka kata kunci jih, meunyoe ingin merdeka, lawan negara Indonesia dengan segala cara. Dengan prang, dengan politik, mandum lawan jih. Dengan ekonomi, lawan mandum jih. Nyan baru geukheun kana perjuangan. Nyang keudua, beuna peumimpin, kan? Beuna peumimpin di luwa nanggroe nyang tanggong jaweueb terhadap kekacauan di Aceh. Geutanyoe tamuprang, tanggong jaweueb. Kon tanggong jaweueb nyoe, tanggong jaweueb tika tamuprang, nyan tanggong jaweueb lôn keu luwa nanggroe. Meunyan teujadi gerakan rakyat, nyan tanggong jaweueb lôn keu awaknyan. Kon nyangong, kon idrop. Idrop, idrop laju deh. Ya, awaknyan ibe kheun mantong ka jeuet. Nyoe hana. Hana. Peue tapeusalah lôn hana peusalah. Hana keumampuan. Karena hana beuhe. Beuhe peusalah hana. Cuba tapeusalah ma igob hana beuhe. Dah kok hana beuhe cit. Jadi hana tapeusalah. Cuman nyang jeuet lôn peugah bèk kheun-kheun keu ulama. Nyan mantong peusan lôn. Bak saboh uroe lôn hana lé panji, bak lôn peugah ka, lôn ka cok nyawöng dah Allah. Ka le peusan-peusan lôn keu ureueng droe, jeuet neuceureuna. Bak YouTube. Watèe masa awai pakon kupeugah meunan. Nyan neukaji. Lheueh nyan pakon kupeugah lom meunoe, nyoe neukaji. Karena memang ka lheueh deungon segala cara untuk tapeuék seumangat ureueng, teunyata hana ék-ék lé seumangat. Peue tapeusalah hana. Hana lôn peusalah. Tapi lôn peugah hana lôn peusalah. Maka himbauan lôn, Mari Teungku meutuah, han ék lé neulawan neugara Indonesia, bèk neupaki-paki sama keudroe. Han ék lé neumuprang, bèk neulakèe timbak bansa droe beulam TikTok, malèe deungoe gob. Malèe teuh. Malèe that-that. Ha, jadi, lagèe nyan mantong leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah, 12 jaroe Datu Ulèe, minal aidin wal faizin, lôn manusia biasa, nyang penting sigoe treuk, nyang bèk neupaki-paki. Watèe neutamong lam komal, deungoe-deungoe keu galak-galak lom peue. Deungoe yue peue-peue peugah-peugah, asai bèk meujurus teumeunak bansa droe. Asai bèk jimeujurus kheun keu ulama. Nyan mantong. Laén silakan. Hana meudaleh lôn. Keunak nyoe peunjajah, peugah yue hana meudaleh. Nyan kamoe saboh neugara, peugah yue hana meudaleh. Tapi keunyataan jih provinsi teutap. Harap tapeugah ureueng apa, teutap igob provinsi, Pangdam, Polda, Penggob, administrasi, tameunikah ngon ata RI. Ngupat ata neugara Aceh. Hana tapakèk RI, ngon Medan hana tajak. Nyang hana tapakèk paspor RI, sahoe jeuet tajak. Jadi nyan beuhat tapaham jih. Oh, tapi, oh, kamoe hana peureulèe, hana meudaleh. Bah peugah aju. Tapi ngon akai seuhat kon jeuet taulang lom pikeran, peue peugah nyan. Ya kan? Beuwajar mi awaknyan nyang peugah di luwa nanggroe, wajar. Tinggai di Denmark, tinggai di Australia, hana lé meusangkut paut ngon huköm Indonesia. Hana ijak polisi rumoh lah. Karena hana awak polisi nyan idéh. Lagèe mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.